Kórónuveirufaraldurinn kom í veg fyrir að halda mætti baráttufundi og kröfugöngur í dag 1. maí. Verkalýðsforingjar segja mikilvægt að standa saman í þeirri baráttu sem framundan sé. Persónulegar smitvarnir líkt og handþvottur og 2-metra reglan hafa skipt sköpum í baráttunni við faraldurinn segir sóttvarnalæknir. Til skoðunar að opna á ferðalögum milli Norðurlanda á næstunni. 6.000 hafa nú látist í Brasilíu af völdum COVID-19. Heilu grafreitirnir hafa verið gerðir undir fólk sem hefur látist af völdum sjúkdómsins. Bandaríkjaforseti segir að kórónuveiran gæti hafi verið búin til á rannsóknarstofu í Kína. Sérfræðingar telja að svo sé ekki, en rannsóknir hafin á uppruna veirunnar í Kína. Vestfirðingar þeysast snævi þaktar brautirnar í Seljalandsdal á Ísafirði. Gönguskíði henta vel á tímum faraldursins, enda dreifist fólk vel, segir forstöðumaður skíðasvæðisins. Gott kvöld. Engir baráttufundur eða kröfugöngur fóru fram á landinu í tilefni af baráttudegi verkalýðsins í dag. Kórónuveiru faraldurinn kom í veg fyrir það. Verkalýðsforingjar segja mikilvægt að standa saman í baráttunni framundan. Í nær 100 ár hefur 1. maí verið stór dagur í baráttu verkafólks fyrir bættum kjörum. Árlega hefur fólk komið saman víðsvegar landið, ýmist í kröfugöngum eða á baráttufundum, til þess að þrýsta á bætt kjör og betra samfélag. Svona var umhorfs á Laugavegi fyrir ári. Mikill fjöldi fólks kom saman til að sýna verkalýðshreyfingunni samstöðu í baráttu sinni fyrir bættum kjörum og betra samfélagi. Annað var upp á teningnum í dag. Engin marseraði undir lúðrablæstri með kröfuspjöld og fána því í fyrsta sinn í nær 100 ár, frá því fyrsta kröfugangan var farin á Íslandi árið 1923, getur launafólk ekki safnast saman til að leggja áherslur á kröfur sínar. Baráttan hefur í þetta skipti farið alfarið fram á netinu og samskiptamiðlum þar sem fulltrúar launafólks hafa birt ávörp sín og hvatt fólk til að birta sín eigin rafrænu kröfuspjöld og setja 1. maí útlit á prófílmyndir. Í kvöld sýni RÚV frá sérstakri skemmti og baráttu dagskrá í Hörpu í tilefni dagsins undir yfirskriftinni Byggjum réttlátt þjóðfélag. Þar koma fram landsþekktir tónlistamenn og forystufólk verkalýðshreyfingarinnar flytur hvatningarorð. Að dagskránni standa heildar samtök launafólks, ASÍ, BHM, BSRB og KÍ. Lengst uppi áttatúminu, höldum okkur svo bara í núminu, sjáum hvað setur og setur staðið með bundi fyrir lögubundi. Og við sem nást að lengst uppi áttatúminu, höldum okkur svo bara í núminu, sjáum hvað setur og setur staðið með bundi fyrir lögubundi. Verkalýðsforingjar segja mjög sérstakt að upplifa þennan dag á þessum tímum. Ástandið nú muni íta undir aukna samstöðu. Í dag á þessum degi mér efst í huga hversu gríðarlega mikilvæg samstaða okkar verka og láglaunafólks Ef við ætlum að komast undan þessari ógæfu sem að hér hefur dunið yfir, þá verðum við nú sem aldrei fyrr að standa saman öll sem eitt til þess að tryggja að byrðunum verði ekki velt yfir á okkur eins og tíðkast hefur. Og þetta getum við aðeins gert ef að við erum bara algjörlega sameinuð í þeirri baráttu sem vissulega er framöndan. Mér efst í huga afar erfitt ástand á vinnumarkaði. Það fjórði hver maður á vinnumarkaði í komin á atvinnuleysisbætur eða hlutabætur og þetta eru auðvitað staða sem við aldrei séð áður og veldur mér og örugglega mörgum öðrum mjög miklum áhyggjum. Já, fleira forystufólki verkalýðshreyfingunni gerði samstöðu umtalsefni í net ávörpum sínum í dag. Sonja Ír Þorbergsdóttir formaður BSRB tala það að nú stæði samfélagi frammi fyrir stóru verkefni að verja kjör fólks og tryggja afkomu þeirra og það væri verkefni sem að allir þyrfti að standa saman í. Drífa Snædal forseti ASÍ talaði í sínu ávörpu að við stæðum frammi fyrir samfélagskreppu og breyttri samfélagsgerð. Drífa, hvernig komstu upp úr þessari samfélagskreppu?
Já, við skulum hafa það í huga að núna búið að íta öllu til hliðar til þess að hugsa hag almennings fyrst og fremst og hag heildarinnar. Og þetta líka svo hugsun sem kemur okkur upp úr þessari kreppu, þar að segja að vera ekki að hugsa sérhagsmunna öflin, heldur hugsa hag almennings og kosta til miklu til þess að hagur almennings sé raunverulegur fyrir rúmi. Og þá erum við að tala framfærslutryggingu, við erum að tala að allir hafi öruggt húsaskjól og geti nú til lífsins gæða eftir þessa kreppu líka eins og fyrir hana. Eitt af því sem þið hafi talað er betri hærri atvinnuleysisbætur. Er það eitthvað sem þið er að fara að berjast fyrir núna? Það er hið augljósa næsta skref. Ef að við erum að sjá fram á það að þetta verður langt tímabil, að þá þarf að tryggja framfærslu fólks, að því ef við gerum það ekki, ef við leyfum því að gerast, að einstaklingar og heimili falli í fátækt, að þá getur þetta orðið okkur mjög, mjög dýrkeypt í framtíðar. Staðan hefur sjálfsagt aldrei verið verri en á þessum fyrsta mæka varðar atvinnuhorfur. Telur að ástandi geti versnað meir? Ég held að ástandi muni ekki versna. Ég held að það muni lagast. Við vitum það að það eru margir sem eru hlutabóta úrræði núna út af samkomubanninu. Þannig að þegar því léttir að þá fara fyrirtækin sem fólk vinnur hjá einhver í fulla ganga aftur. Þannig að ég býst við því að næstu mánaðamót muni færri vera á þeirri leið. Og síðan fer það eftir því hvernig við spilum úr spilunum núna, hversu vel okkur tekst til að laga stöðuna. En ég ætla rétt að vona að þetta sé svartasti punkturinn sem við stöndum á okkur núna. Við heyrðum í formönnum Eblingar og BHM hér rétt áðan hvað þeim var í efstu huga þessum degi, þessum óvenjulega degi, svona rétt í lokin. Hvað þér efstu huga? Byggja réttlátt þjóðfélag, sú uppbygging sem við þurfum að fara í núna og þarf að vera vörðuð jöfnuði, jafnrétti og sanngirni. Takk fyrir það, Drífa. Og það var víðar en á Íslandi sem fólk leitaði leiða til að halda fyrsta maí hátíðlegan þrátt fyrir útgöngu og samkomubann. Þau voru nokkur sem komu saman til þess að vekja athygli á baráttu verkalýðsins í París þar sem strangt útgöngubann er í gildi. Mörg þeirra voru handtekin þrátt fyrir að bera grímur og virða samskiptafjarlægð. On a décidé qu'il y avait aucune raison qu'on passe le 1er mai à la maison. Les manifestations, les rassemblements sont interdits mais aller travailler sans EPI pour la plupart d'entre nous, moi je travaille au chemin de fer. La plupart des copains qui sont fait arrêter, ils travaillent dans le bâtiment. On nous fait travailler malgré le confinement sans EPI, sans distance de sécurité réglementaire. Það var öllu rólegra að leitast í Sarajevo í Bosníu. Þar var einnig lagt bann við kröfugöngum og þar virðast íbúar öllu sáttari við ákvörðunina. To nam nije dozvoljeno, a i u redu je da nije dozvoljeno, ne trebamo se buniti, ipak je zdravlje najpreće uvedene su mjere, ponovo su vraćene. Znači, dozvoljeno je, nešto je dozvoljeno, nešto nije, ali, Bože moj, jednostavno to je tako. Baráttu fólk í Grikklandi lét ástandið ekki stöða sig. Þar var passað upp á 2-metra regluna þegar fjöldi fólks kom saman fyrir framan þinghúsið í Aþenu. Hrjáðsete mjá nea kinonía, δίκαιη με την εργατική τάξη, το λαό πραγματικά στην εξουσία για να προστατεύει την υγεία του λαού, για να υπάρχει ευημερία στον ελληνικό λαό. 14 ára stúlka sem veitti jafnaldra sínum áverka með hnífi í Kópavogi í gær hefur verið vistuð á stofnun á vegum barnavendar yfirvalda. Umfangsmikil leit var gerð í Kópavogi og nágrenni í gærkvöld eftir að lögreglu var tilkynnt að maður hefði ráðist á 14 ára unglingspilt og stúlkum. Pilturinn var fluttur á slysadeild með alvarlega áverka eftir eggvopn. Leitinni var hætt skömmu síðar eftir að ljós kom að stúlkan hefði veitt drengnum áverkana samkvæmt tilkynningu frá lögreglum. Lögregla veitir ekki frekari upplýsingar um málið að svo stöddum. Þetta er þriðja hnífaárásin á höfuðborgarsvæðinu þar sem unglingar eru bæði gerendur og þolendur á einni viku. Fleiri eru látin úr COVID-19 í Brasilíu en í Kína, samkvæmt opinberum tölum. Í borginni São Paulo hefur þurft að grafa þúsundir nýrra grafa síðustu vikur. Af löndum Suður-Ameríku eru langflest greind tilfelli í Brasilíu, tæplega 88.000. Í stærstu borg landsins São Paulo hefur þurft að grafa þúsundir nýrra grafa undir fólk sem deyr úr sjúkdómnum. Yfir 200 milljónir búa í Brasilíu. Þar hafa rúmlega 300.000 verið prófuð fyrir veirunni. Sérfræðingar telja að mun fleiri séu smitaðir en opinberar tölur segja til Principalmente agora nesse
início do mês de abril, e na segunda metade do mês para frente, houve um aumento realmente mais significativo. Eu posso dizer que em torno aí de 30%, 30% a 40%. Eu estou abrindo essas covas, tomara que não use todas essas covas que a gente está abrindo, né? É isso que eu peço para Deus todo dia. Jair Bolsonaro, forseti Brasilíu, hefur verið gagnrýndur fyrir viðbrögð sín við veirunni, sem hann hefur kallað smávægilega flensu. Hann var spurður út í þá staðreynd að fleiri dauðsföll eru nú skráð í Brasilíu en í Kína. Aðstandendur fórnarlamba sjúkdómsins segjast þurfa berjast fyrir því að dánarorsökin sé rétt skráð. Aí eles colocaram aqui como causa indeterminada. E eu achei, ué, assim, por que as pessoas não fazem, no caso, a autópsia dela e verifica logo? Por quê? Esconder um negócio. E essa causa indeterminada? Eles tinham colocado como pneumonia viral, mas a gente sabe que foi pela Covid, até porque a gente recebia as informações, né, através de ligação e foi confirmada a Covid. Então nós exigimos que tivesse colocado no testado de óbito como Covid. Sóttvarnarlæknir segir að verið sé að skoða hvort hægt verði að opna á ferðalög milli Norðurlandana eftir 15. maí. Þó geti verið erfitt að meta stöðuna í öðrum löndum þar sem misjátt er hversu mörg COVID-sýni eru tekin. Einungis einn greindist með sjúkdóminn í gær en hann var ekki í sóttkví. Virk smit er nú innan við 100 og hafa ekki verið færri frá því 10. mars. Einungis þrír sjúklingar er á Landspítala með sjúkdóminn en engin á gjörgæslu. 12 sem er batnað af sjúkdóminnum eru enn á spítala að fást við eftirköst hans. Gefnar hafa verið út leiðbeiningar fyrir starfsemi sem krefst mikillar nálæðar en hún verður leyfð að nýju eftir helgi. Megin áhersla er lögð á sótthreinsun og hreinlæti, auk þess að tryggja það að viðskiptavinir haldi 2 metra fjarlægð sín á milli. Sóttvarnalæknir segir að smitvarnir hvers og eins, handþvottur, sótthreinsun og 2 metra reglan hafi skipt sköpum við að ráða niðurlögum faraldursins. Þetta er það sem hefur skilað þessum árangri í baráttunni við COVID-19, það er þessi hegðun landsmanna hvað var þar sýkingavarnir og sóttvarnir. Og það er líka ánægilegt að upplýsa að þessar aðgerðir virðast einnig hafa að skila því að öðrum sýkingum hefur fækkað mjög í samfélaginu. Utanríkis ráðherrar Norðurlandana hafa rætt óformlega að opnun landamæra þeirra á milli gæti verið ákjósanlegur kostur sem fyrsta skrefi í afléttingu ferðatakmarkana. Þetta er svona eitt af því sem að menn hafa verið að ræða og það er kannski ekki tímabært að tjá sinni sérstaklega það. Ég svona við kannski athygli á því að það er mjög erfitt að reiða sig á upplýsingar frá einstaka löndum útbreiðsluna og það bara helgast að því að menn er að skima og prófa mismunandi mikið. Til dæmis ef við tökum bara Svía sem dæmi þá eru þeir bara 10-20 sinnum búin að skima allavega minna heldur en við. Leiðsögumenn kalla eftir því að 12 mánaða tímabil verði notað sem grunnur til útreiknings á atvinnuleysisbótum í stað síðustu 6 mánaða sem gefi ekki rétta mynd af ársstarfi þeirra. Veitingamaður segir að kollegar sínir sem hafi örlitlar tekjur af heimsendingum falli hugsanlega utan aðgerða ríkisstjórnarinnar. Leiðsögumenn, við vorum fyrstir til að finna fyrir áfallinu því að það var öllu slaufa bara fyrsta degi og þar sem að við leysumenn erum flestir bara verkefnaráðnir. Við erum bara ráðnir frá ferð til ferðar, þó við séum í meirinn fullu starfi, þá er það bara ein ferð í einu og þegar hún er farin, þá er hún bara farin og þú fer ekkert borga. Július segir að aðgerðir ríkisstjórnarinnar nýtist leiðsögumönnum ekki nægilega vel. Þeir fáu obban af tekjum sínum yfir sumartíman sem kom sér illa fyrir útreikning á atvinnuleysisbótum sem miði við laun síðustu 6 mánaða. Þeir hafi jafnframt verið sérstaklega erfiðir því mikið hafi verið afbókanir ferða vegna veðurs. Auk þess nýtist hlutabótaleiðin fáum því aðeins 10% leiðsögumanna séu fastráðnir. Að vetri til þá má segja að tekjur okkar leiðsögumanna margra séu svona við fátæktamörk en það jafnar sig út yfir árið miðað við sumarið og þess háttar. Þannig að ein af hugmyndunum okkar er sú að það sé hægt að miða við þá greitt útsvar eða skatttekjur það sem við skilum af okkur yfir árið og það sem miða út frá því. Og þá sést að við erum í vel rúmlega 100% starfi yfir árið, það vantar ekki. En margir okkar hafa verið að fá 20-40% bætur, dráttur hafa verið í fullu starfi allt árið.
Annar hópur sem nýjustu aðgerir ríkisstjórnarinnar ná mögulega ekki til eru veitingamenn sem hafa náð að drýja tekjur sínar með heimsendingum að sögn formanns veitinganefndar SAF. Þeir hafa kannski náð að sko, hafa það mikla tekjur að þeir falla milli skips og bryggju í þessum 75% reglu um 75% skerðing og tekjum og þannig að þeir eru kannski verri málum af því að þeir fóru í það að bjarga sér eða að gera eitthvað. Veitingamaður á Reykhólum vonast til þess að aðgerði ríkisstjórnarinnar gagnist henni. Hún segist eiga allt undir veðrinu í sumar. Íslendingar séu þá líklegri til að ferðast. Samt sem áður er maður mjög uggandi yfir ástandinu þegar það margir mist vinnuna að ég held að ferðalög verði ekki ofalega í huga hjá landanum. Bandaríkjaforseti segist hafa séð gögn sem bendi til þess að koronaveiran sem veldur COVID-19 sjúkdómnum hafi verið búin til á tilraunastofu í Wuhan í Kína. Á daglegum blaðamannafundi í gær sagði forsetinn að Kína ætti enn eftir að útskýra margt varðandi farsóttina. I think it could have been contained relatively easily. China is a very sophisticated country and they could have contained it. They were either unable to or they chose not to. Trump segir að kínversk stjórnvöld reyni allt til þess að koma í veg fyrir að hann verði endurkjörinn í nóvember. Do you think that withholding information about the virus is related to them trying to undermine your re-election? No, I don't want to put any cast any dispersions. I just will tell you that China would like to see sleepy Joe Biden. They would take this country for a ride like you've never seen before. Þá barst talið að því hvernig veiran varð til. The director of national intelligence today put out a statement saying that they believe it was naturally occurring, it was not man-made. But Who is that that said that? The office of the director of national intelligence. Yeah, but who in particular? Who was the man that made this? It was a statement that the ODNI... Oh, you would know that, huh? National intelligence. So we'll see. That would be your director of national intelligence. I think you'd have to tell me who specifically, who made the statement. Have you seen anything at this point that gives you a high degree of confidence that the Wuhan Institute of Virology was the origin of this virus? Yes, I have. And what gives you a high degree of confidence that this originated from the Wuhan Institute of Virology? I can't tell you that. I'm not allowed to tell you that. Anthony Fauci, sem hefur verið andlit læknavísindana í baráttunni gegn faraldrinum í Bandaríkjunum, hefur sagt að ekkert bendi til þess að veiran sé manngerð. Þá kemur fram á Vísindavef Háskóla Íslands að hægt sé að fullyrða án nokkurs vafa að hún hafi ekki komið upprunalega frá rannsóknastofu. Veiran er talin koma úr leðurblökum en hún hafi mögulega borist í menn úr annari tegund. We know that some national investigation is happening, but at this stage we have not been invited to join. We are expecting to get in the near future a briefing on where that is and to discuss possible collaboration. Fáir framhaldsskólanemar snúa aftur í skólan á mánudag þegar slakað verður á samkomubanni. Einungis nemar á verknámssviði mæta að nýju í skólan. Sem kunnugt er verða reglur samkomubann rýmkaðar á mánudag. Það gildir meðal annars starfsemi framhalds og háskóla, en þrátt fyrir það mæta fáir í þessa skóla á mánudaginn. Víðast hvar eru vorpróf að hefjast og þau verða nær allstaðar rafræn. Það er nemendur þreita prófin heima hjá sér í gegnum tölvur. Steinn Jóhannsson, rektor Menntaskólans við Hamrahlíð, sagði í samtali við fréttastofu að nemendum sem ekki gætu þreytt próf með þeim hætti sökum heimilisaðstæðna stæði til boða að koma í skólan til að taka þau. Nemendur á verknámsbrautum framhaldsskólana eru eiginlega þeir einu sem snúa aftur í skólana á mánudag. Það kemur til af því að margir þeirra þurfa að ljúka ákveðnum verkefnum sem krefjast ákveðna tækja eða verkfæra og er því ekki hægt að ljúka með rafrænum hætti. Nemendur sérnámsbrauta gegnir sama máli og nemendur bóknámsbrauta. Þeir snúa ekki aftur í skólana í næstu viku, en skólin og sérkennarar þeirra verða í sambandi við þá. Sama gildir háskólanemendur. Þar er prófa- og ritgerðatími gengin í garð og því hefst hefðbundin kennsla ekki þar á mánudag. Byggingar Háskóla Íslands verða opnaðar að nýju á mánudag og þá geta nemendur nýtt lesrými skólans til próflestrar og ritgerðasmíðar. Í öllum rýmum verður þess þó gætt að þar verði ekki fleiri en 50 manns sem er hámarsfjöldi eftir rýmkun samkomubannsins. Og 2 metra reglan verður áfram í fullu gildi. Allstaðar. Skíðabrekkur landsins eru lokaðar þar sem ekki má stunda svigskíði frekar en flestar aðrar íþróttir.
Hins vegar má fara í skíðagöngu og það nýta vestfirðinga sér. Aðstæður á skíðasvæðinu á Ísafirði hafa verið með besta móti í vetur og það stemdi í metár þegar faraldurinn braust út og loka þurfti brekkunum í Tungudal. Okkar stæðsta sísón var að fara að byrja, svæðið fullt af snjó, þannig að það hefði mikil áhrif, gátum ekki nýtt allan að þennan snjó og þurftum að eiginlega loka á okkar besta tíma. Hins vegar mátti enn stunda gönguskíði í Seljalandsdal. Skíðaganga, hún er mjög COVID-væn, sennanlega með COVID-vænstu íþróttagreinum miða við árferðið sem er núna. Við höfum verið að halda úti að lágmarki 10 km hring. Einhver daginn voru að fara upp í sporakerfi sem náðu 60 km, þannig að það er bara eins og flottastir í Skandinavíu. Það er bættu við verulegi og mjög gaman að því. Heimamenn hafa notið þess til fullnustu að geta að fara á gönguskíð. Við toppaðist þær, dag eftir dag, dreifist vel og mikið næði, hreint loft, gott viður. Þannig að það gerist ekki betra. Hlynur segist búast við því að gönguskíðafæri gæti enst allt fram til 15. maí, sem vafalaust vekur gleði gönguskíðafólks. Þá veri. Það var frekar napurt í norðan gjólunni á frídegi verkafólks og útlit fyrir svipað veður á morgun. Eflaust verður bjartara á vestur helmingi landsins og heldur mun slakna á gjólunni. Eftir helgi hlýnar umtalsvert og þá sérstaklega landið austanvert. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir horfurnar næstu daga að loknum íþróttafréttum. Það er Eva Björk Benediktsdóttir sem sér íþróttafrétti kvöldsins. Ein fremsta sundkona landsins, Eygló Ósk Gústafsdóttir, er óviss hvort hún muni halda áfram að synda. Hún ætlaði að hætta eftir sumarið en segir frestun ólympíuleikana hafa sett strik í reikninginn. Nýjum og glæsilegum leikfangi Tottenham hefur verið breytt í bráðabirgðasjúkrahús. Jose Mourinho, stjóri Tottenham, hefur hjálpað til á svæðinu. Og fremstu stangastökkvarar heims mætast á sunnudag, þar sem óvenjulegri aðferð verður beitt við mótahald. Helstu aldrei í frétta. Kórónuveiru faraldurinn kom í veg fyrir að halda mætti baráttufundi og kröfugöngur í dag 1. maí. Verkalýðsforingjar segja mikilvægt að standa saman í þeirri baráttu sem framundan sé. Persónulegar smitvarnir líkt og handþvottur og 2 metra reglan hafa skipt sköpum í baráttunum við faraldurinn, segir sóttvarnarlæknir. Til skoðunar er að opna á ferðalög milli Norðurlanda á næstunni. 6.000 hafa nú látist í Brasilíu af völdum COVID-19. Heilu grafreitirnir hafa verið gerðir undir fólk sem hefur látist af völdum sjúkdómsins. Bandaríkjaforseti segir að kórónuveiran gæti hafi verið búin til á rannsóknarstofu í Kína. Sérfræðingar telja að svo sé ekki en rannsóknir hafin á uppruna veirunar í Kína. Vestfirðingar þeysast snævi þaktar brautirnar í Seljalandsdal á Ísafirði. Gönguskíði henta vel á tímum faraldursins enda dreifist fólk vel. Þessum fréttatíma lokið og það komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir eru í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir eru alltaf á roof.is. Segjum þetta gott að sinni og vonum að þið hafið það sem best helgina. Verið sæl.